Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize ubambe indibano norhulumente wephondo laseMpuma Koloni ngelokushukuxa icebo lokunqanda ukunwena okomlilo wamadlelo kwentsholongwane yeCorona kumasipala umbhaxa INelson Mandela Bay nakwiphondo eMpuma Koloni. Le ntlanganiso ibanjelwe eBhayi. Ndiyazibusela kuni namhlanje silapha eVista Campus apho umphathiswa wezempilo uDr Zweli Mkhize bedibene nabalungu from various stakeholders from the Department of Health bezama ufumanisa exactly iphi ingxaki njengoba abantu abaninzi besoluleka le ntsholongwane coronavirus. Kodwa ngoku ndime apha ne-acting city mayor uMr Boyethu about exactly what came out from the meeting in the Minister of Health this morning. Mayor uthe xa this morning that abantu baseBhayi bayoyika baneqhala njengoko inamba abantu abasolulekayo le corona inyuka. Ithini umasipala ngale ngxaki? No, yona ngenye izinto esiyayibona as much as ba i-behavior yabantu indlela yokwenza izinto ingatshintshi, but generally abantu ngoku bayabona and bayoyika bayayiva lento yamanani anyukayo and bayababona abantu abaswelekayo as a result of as infections. So ngenye izinto esiyibonileyo ke leyo mhlambi ke nezi zinto bezike zaphuma komabona kude kuboniswa abantu nendlela izibhedlele ezixakeke ngayo sizama ukulwa lento abantu bayoyika. Sifumana ke ne-reports zabantu abangafuniyo ukuya ezibhedlele besoyika into babesithi bazawucontracta esi sifo ezibhedlele, of which yeyona nto sizama ukuthi abantu masingayikhuthazi loo nto, ngoba abantu eyona nto sifuna uyikhuthaza into yokuthi as soon as usiva into yoba zikhona izinto ezingaqhelekanga emzimbeni ozivayo, khawuleza udibane nabantu abaza kunceda. Izibhedlele ngenye yezo ndawo ezinokunceda. Obviously abantu nabo ngokusebezazi into bafuneke bathini ukuzijonga, izinto ze-social distancing nokuba nemask at all times noba usesibhedlele, especially xa ungaxhalisekanga, zizinto onokwazi ukuzigada ezo. So siyabakhuthaza abantu baye ezibhedlele bayidetecte kwa early lento ukwenzela into yoba ingade ityhutyhe ifikelele kwindawo uba umntu ngoku akasesokola nokuphefumla. So siyayikhuthaza loo nto, but ke singumasipalati sithi siyathetha nee-communities and sikwi-drive enjalo. Eyona nto ngoku i-department esivene ngayo iprogram ezilandelayo kukwenza le nto kuthiwa yi-mass testing. Ziphumile iinqwelo zikarhulumente zingena kwii-areas kuyatestwa, ii-awareness campaigns zikhona, sizabe sikhwaza sizibonela sisiya nakwezi ndawo zingathi ziyathanda ukuxhalisa like ii-malls, and then later on we will also be visiting ii-taverns sibone ukuthi abantu bahlala njani, are they complying xa bekwezi ndawo okanye nguvula nje ezibhuqa. If nguvula zibhuqa zikhona umthetho ofuneka usebenze ukuthi make sure uba abantu xa beconduct ibhizinesi zabo baziconducta in line nomthetho obekiweyo ngurhulumente. Into evele is that abantu nabo in the communities comply to as COVID-19 regulations. Do you think that, in opinion yakho, that in metro there must be strict regulations enforced in the metro, even if perhaps maybe to another lockdown 3, so that the issue of the virus numbers zehle? Look, already we besesiyenzile i-submission ethi number one lento yokuthi i-curfew from 12 o'clock kuya ku-4 o'clock ekuseni abantu abavumelekanga ezitratweni. Ii-taverns nazo umzekelo bezivalwa ngo-12. Besesiyithethile ke into ethi sifakile i-submission ku-provincial command center ethi masivalwe ngo-10 ii-taverns ukwenzela into yoba zizonika abantu ixesha elaneleyo into yoba bagoduke kuthi kubetha la 12 abantu basemakhaya, not abantu bayaphuma ezitaverns. Ngeyokuqala sasesiyenzile and obviously ke izinto ngoku zibambi kakhulu. If it means that more restrictions, but loo nto is a result of i-discussion esizaba nazo between namhlanje nangomso and what sizabe siyibona nathi. But what is alarming ikuba amanani ayanyuka. And nobody can dispute that we are number one in the country as a hotspot now, and that is a situation esifuna uyitshintsha ngokukhawuleza ukwenzela into yoba kuthi kusifikelela kwi-festive season noko sibe sesibona into yoba amanani ayehla emetro. Ngaphandle koko asizokwazi uyibaleka into ye-harder lockdown.
Wonderful. That was the acting city mayor Buleno Chinene City. The issue of numbers is increased size of COVID-19 apha emetro Siyaxhalabisa kodwa esithi umasipala bazama ngandlela zonke to make sure that ezi numbers ziyadecrease kodwa esithi abantu nabo they must do their part to make sure that they comply to COVID-19 regulations. Kodwa ngoku masibele back to you in studio.